Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá ARM News Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aziya 8 tarík August 2023, mongolbaror hóbor. 31 tarík Julai 2023-or hálotor máze Bangladecór Dhakar máze Bangladecór Prime Minister Doctor A.K. Abdul Momen loiyóre Chainar ambassador loiyóre boitókot mocuwara goijjé de hálotor máze Rohingya repatriationor babote Chainar ambassador Bangladecót sófor óiyore hoói baade Rohingya ókkolore wafes dibolla Bangladecóre hoileyó Bangladecór saidottún hoilde ki hoilé Rohingya hoóde íbar demand zodi Bormar hókumote mane de óile Rohingya ókkol zoldi tú zoldi decót zaibolla toiyari buliyóre yó Bangladecór bidec wozir Doctor A.K. Abdul Momenor torfóttun Chainar ambassadorore hoiyé de yó asé. Endilla Chainar ambassadorore hoói baade Chainar ambassadoror torfóttun hoiyé de ki hoilé yar age Bormar hókumotore añára eddúr gorí no fari. Ehónor thaimor máze Bormar hókumotottún hoóde ki hoilé Bormar uttor dáke zendilla fara asé, éinore wafes nizor zagat nizor górot dibo buliyóre yó military councilor torfóttun Chainar ambassadorore aros goijjé buliyóre yó hoiyé. Zendilla doin dáke asé, éinore aijjó foijjonto hoóñkka dibo, fuk dáke asé de éinore hoçé dibo, ennan Chainar ambassadorore aijjó fusár no lo buliyóre yó hoiyé. Endilla uttor dákot asé de ítarare zodi dedde óile oinno dákot asé éinore hoçé dibo en hoiyóre yó Chainar ambassadoror torfóttun ba Bormar bidec wozirore hoiyóre, Bormar bidec woziror torfóttun hotá enanor babote aijjó honókkan Chainar ambassadorore zuab no de buliyóre yó hoiyé. Endilla zuab no de de hotálla buliyóre Rohingya ókkolore wafes diyonor máze yó Bangladecór torfóttun bekanuni óibo buliyóre yó duniyar torfóttun hoilde enanor fúañti ana ehónor thaimor máze Rohingya doonor máze fis dibolla buliyóre yó aros goijjé. Kiyólla hoóide sailé duniyait aijjó foijjonto Borma hál haliyot aijjó ocánti de hotálla buli zoldi tú zoldi Bormat doonor máze Rohingya ókkolottún asór no óibo de hotálla buli Rohingyar hók dedde óile, Rohingyar citizenship dedde óile, Rohingyar zagat Rohingyare dedde óile, Rohingyare e deci otóni decóitta mani lodde óile, duniyaittún Rohingyare dibolla hoiyé de enanor fúañti ana ehónor thaimor máze Bangladecór saidottún China loiyóre Borma loi goríle yó honó ham no óibo buliyóre yó hoiyé. Ennan óiye de Bangladesh BD Coast Report. Bangladecót dó Bormar címat becá-becí zor diyonor zoriya lusanot foóñse giyé de enanor fúañti ana ehónor thaimor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemfor gór ókkol báñgiyóre endilla fahár ókkol báñgonor zoriya Rohingya foijjonto dui zonor uore moot óiye buliyóre yó hoiyé. Kiyólla hoóide sailé ehónor thaimor máze Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugee kemfor gór ókkol becá-becí norom de e hotálla buli Rohingyar gór ókkol becá-becí báñgiyóre lusanot foóñse giyé buliyóre yó Cox's Bazar craingottún Rohingyar hórkoti goiyé hoiyé de yó asé. Ehónor thaimor máze Cox's Bazarot asé de Rohingya ókkolottún becá-becí tokolifor samna gora foredde hotálla buliyóre gór bari zendilla asé ín norom de hotálla buli Rohingya ókkolor gór ókkol boiyare dó zor tuane maronor zoriya lusanot foóñse giyé de éinore IOM-or torfóttun zoldi tú zoldi modot gorí zaibo buliyóre yó IOM-ottún hoilé yó Rohingya ókkolottú zoruri jinis lage de éinore cántitor loi INGO ókkolottún modot gorí no zadde e hotálla perecani lager buliyóre yó hoiyé. Endilla Rohingyar hámil boin uggwá dó endilla fua uggwá hainna báñgi foriyóre mori giyói buliyóre yó hoiyé. Ehónor thaimor máze refugee kemfor gór zendilla asé éndilla ekkán telfalor giça arekkán telfalor baca endilla duwá tinnwá faya bacor tuni de hotálla buli manúic ókkolottún táite becá-becí tokolif ói zargói de buliyóre yó hoiyé. Endilla Borma Arkanor máze yó becá-becí zor diyonor zoriya lusanot foóñse giyé de éçe dui zonor uore foijjonto moot óiye buliyóre yó hoiyé. Endilla Borma Arkanor Mimba, Fattorikilla, Meu, endilla Saitui máze yó becá-becí zor diyé de e hotálla buliyóre yó becá-becí lusanot foóñse giyé de enanor fúañti ana Óittor ganor uore fara ókkolot faní uiththé bóliyoré yó mímbar torofóttun hoiyé de yó asé. Endila Borma Arkanor Mondu Miyummat yó becá beci zor diyé de hotálla faní uçíyoré luksanot foóñiccé de énanor fúañtiyana Borma Arkanor Butidong Miyuner Wasila fara hoóde énanoto faní uçíyoré luksanot foóñiccé goi bóliyoré yó hoiyé. Ennan óiye de Myanmar and Border Bangladesh report. Borma Arkanottún Malaysia zaibolla neilé de endila bot ekkán endila dhufi giyói bóliyoré yó hoiyé. Endila dhufé de halotor mazé Rohingyar maiyafua duizonor lacoré yó faiyé bóliyoré yó hoiyé. Endila aró bout mora lac ókkol ó tuwai nofar bóliyoré yó sáidor torofóttun hoiyé de yó asé. Endila Rohingyar bóin duwár mora lac ítara dunúzon óiye de uggúa 20 bosór óibo ar uggúa 30 bosór óibo bóliyoré yó hoiyé. Endila Rohingyar ókkol dec duniyait zargói de cúde hókumotor zulum háiyoré zadde. Endila Rohingya ókkol doriyat dhufi mori zargói de énanor fúañtiyana aró bout mora lac ókkol ó tuwai nofar bóliyoré yó hoiyé. Endila ehónor thaimor mazé Borma Arkanot asé de Rohingya somajor manúic ókkolottún solafira goitté becá beci tokolif de énanor fúañtiyana dec duniyair mazé zargói de Rohingya ókkol ek sáidottún hókumotor hátor mazé dóra hár ar dhákottún doriyat dhufi mori zargói bóliyoré yó hoiyé. Ennan óiye de Rakhine Zin report. Military torofóttun Februarir 1 tarík 2021 mazé anarir tengori baade decittar uore zulum gorí aiyér de énanolla bóliyoré endila college university foijjíl de foredde endila Bormar decittar juan háñttua fuaye senabiya goijjíl de e hotálla bóliyoré military torofóttun taráre dóri baade endila zindigi bosóror ziyólor sáza ehónor thaimot diyé de bóliyoré yó hoiyé. Agor thaimor mazé tará háñto zonoré fáñcir úkum goijjíl de e hotálla bóli, e fáñcir úkumoré lariyoré ehónor thaimor mazé taráre zindigi bosór ziyólor úkum goijjé bóli military torofóttun elan goijjé de yó asé. Ei college university foredde endila iskuliya fuain ókkolore foijjonto zindigi bosór ziyólor úkum gorí dóile military hókumot ín zalem bóliyoré yó NUG torofóttun hoiyé de yó asé. Decór mazé zetodin foijjonto cánti aní nofaré, etodin foijjonto NUG torofóttun zuddó gorí zaibo bóliyoré yó hoiyé. Ennan óiye de RFA report. Decittar ókkolla dile sisbis ókkolore ehónor thaimor mazé military toro adikar ókkole dece dece endila thone thone besedde e hotálla bóli endila China, India, Thailand, ASEAN dec ókkol óite Bangladecottún óite Mocha cyclone tuwanor zoriya luksan óiye de ítaralla 50 tonor uore mal sis ókkol modot goijjé de, íntun bútottun cótor mazé dui bara tánik diyoré ar malfottor bínoré military hókumotor adikar ókkole fara fara beser goi bóliyoré yó hoiyé. Endila ehónor thaimor mazé aijjó foijjonto military ókkol hónobor rastar mazé asé de e hotálla bóli decittattún ocántir zibonor samna gorá forer bóliyoré yó hoiyé. Kiyólla hoitó sailé malfottor ókkol dec duniyaittún diyé de ínin de fara fara thon thone besodde óile decittare dito buli decittaye kessú solafira gorí faitto de halotor mazé military saidottún aijjó foijjonto kondor maiyó forók gorí aiyér bóliyoré yó hoiyé. Nan óiye de Western News Report. Borma Arkanor mazé Mocha cyclone tuwan óilde halotor mazé dec duniyair torofóttun Bormar decóitta ókkolólla modot diíl de íninore military hókumotottún cántir torof loi decóittare nodonor zoriya dilíyo kessú soilor dó kokse óite kessú telor botol dilíyo endila kimoti jinis dec bidecóttun diíl de íninore military hókumotor kessú adikar ókkole thone thone beser buliyóre yó hoiyé. Endila ek bossá soil ehónor thaimot 50,000 thiyar dóre military torofóttun beser buliyóre yó hoiyé. Endilla decóitta ókkolólla dile malfottoro. ARM News ore sóiya fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa